Shvngpè svng pà mvrá Kristu taqkèní wa bashaq vsvng rìò èshøt zíashú íe wa nø shvrabíng koqkv́m pèí shø̀n we mòngkà. Vlev́m mì we vshvt shvla vní ni shvrabíng koqkv́m pèí dvtú mòngkà taq zidòng muk pungwà chv̀ng nvng ngà vní goí vsvng 5000 gø shvv́mò we dàlv́m tvrà mvná dvyø̀ mvshv́r kèní pvlàcè kùng ngà zi we mòngkà dvtú bǿà we svng sha lúnshìe. Yesu Kristu taqkèní nøngmaq bashaq vsvng rì kà dvciq lvpat gø̀nshaq wa mvtaq døngman tvrà nvng cìmcaq mòngzø̀ng tvrà pvlàcè kùng ngà rì shvmv́nà we íe. Shvrabíng koqkv́m pè Leoí dvkv́m we mòngkà taq vwa dø mvtú màda gvzv́mshì we nvng mv̀mnøt nø pvlàcè kaq vtøp dvzv́r we zø̀nglì tiqlùng í we dv́ng dvkv́m we sha lúnshìe. Shànshér we kàgvp muk taqkèní vtoshì lúnì we jejú èshøt rì nvng cúnshàì we rvtø̀ angni rì dvpvt shóngnøt kèní cúnshì lúnlv́m ang dvgùng svng shvring shvta lúnlv́m dvzaqshì rà we dv́ng shvrabíng koqkv́m pèí dvkv́m we íe. Kristu nvng vzø̀m we kagǿ ínìgø dvshà mvhoqlv́m tvrà màvl. Kristu ang yv́ng kèní èshøt jejú rì mvdvt vtoshìlv́m dvpvt angmè Mari yv́ng kèní dvtøt tvlē vjú røt dvzaqshàì wa nø shvrabíng koqkv́m pè Leo 14í dvtú mòngkà vring bǿà we svng sha lúnshìe. Shvngbe svng oqà.